La dernière promenade. La pluie tombait sans relâche cet après-midi d'automne, teintant le paysage d'une mélancolie douce et lavant les feuilles déjà éparpillées sur le sol du parc. C'était un décor digne d'un tableau ancien, où le temps et la tristesse semblaient s'entrelacer. Au milieu de cette scène, marchait Julia, une femme d'une trentaine d'années. Avançant à pas lents, le visage marqué par quelque chose de plus profond que le temps, la nostalgie. À ses côtés, tirant difficilement sur la laisse, se trouvait Max, un golden retriever âgé, au pelage doré désormais parsemé de blanc. Ses yeux bruns conservaient l'éclat d'une vie remplie d'aventures, même si son corps ne suivait plus avec la même énergie. Le parc était spécial pour eux deux. Depuis que Julia l'avait adopté, encore chiot, Max avait grandi en explorant chaque recoin de cet endroit. Les arbres, les bancs de bois usés, le petit lac où il aimait tant se baigner. À ce moment-là, cependant, chaque pas que Max faisait semblait plus lourd, comme si chaque mètre parcouru demandait un effort monumental. Julia le ressentait. Elle percevait la fatigue de l'ami qui, pendant des années, avait été son compagnon inséparable, son confident silencieux, son refuge dans les tempêtes émotionnelles. Elle serrait doucement la laisse, laissant Max choisir le rythme de leur promenade. Elle ne voulait pas le presser. Elle savait que cela pourrait être la dernière. Max avait toujours été plus qu'un simple chien. Il était entré dans la vie de Julia à un moment où tout semblait s'effondrer. Après la mort soudaine de sa mère, Julia s'était retrouvée seule, plongée dans un deuil insurmontable. C'est lors d'un de ces jours, errant sans but dans les rues de la ville, qu'elle avait trouvé Max. Il était recroquevillé sous une marquise, tremblant de froid, le pelage sale et les yeux effrayés. Julia n'avait pas hésité une seconde. Elle l'avait pris dans ses bras et l'avait emmené chez elle. Depuis ce jour, ils vivaient une symbiose parfaite. Il lui donnait l'amour inconditionnel dont elle avait tant besoin. Elle lui offrait un foyer rempli de tendresse. Les souvenirs de cette première rencontre faisaient toujours sourire Julia. Elle se rappelait comment Max avait détruit le premier canapé de la maison, comment il l'attendait chaque jour à la porte quand elle rentrait du travail, remuant la queue avec tant de vigueur qu'il semblait prêt à s'envoler. Elle se souvenait aussi des nuits où elle pleurait en silence, et Max, comme s'il comprenait sa douleur, posait sa tête sur ses genoux, lui offrant un réconfort muet et apaisant. Maintenant, cependant, la réalité était différente. Max était malade. Le diagnostic était tombé quelques semaines plus tôt, une maladie dégénérative qui affectait déjà ses mouvements et, bientôt, toucherait d'autres organes. Le vétérinaire avait été gentil mais honnête, il n'y avait pas de cure, seulement la possibilité de prolonger un peu leur temps ensemble, avec des médicaments et des soins palliatifs. Julia avait choisi de ne pas prolonger la souffrance de son ami. Elle avait décidé que tant qu'il aurait encore des forces, ils feraient tout ce qu'ils aimaient ensemble. La priorité était de se promener dans le parc. Ils arrivèrent à leur banc habituel, près du lac. Max tenta de monter sur le banc, mais n'y parvint pas. Julia, avec douceur, l'aida à s'installer à ses côtés. Assise là, caressant le pelage désormais clairsemé du chien, elle se permit de ressentir le poids de l'instant. La pluie n'était plus qu'une fine bruine, et le ciel commençait à s'ouvrir, révélant un timide coucher de soleil. C'était comme si l'univers conspirait pour leur offrir une belle et digne au revoir. « Merci pour tout, Max », murmura Julia, la voix tremblante. « Pour être à mes côtés, pour m'avoir aidé à trouver la force quand je ne savais plus où chercher. Tu es la meilleure chose qui me soit arrivée. » Max la regarda, comme s'il comprenait chaque mot. Ses yeux reflétaient un mélange de sérénité et de fatigue. Il lécha lentement sa main, un geste petit mais chargé de sens. Julia pleura en silence, se permettant de ressentir chaque larme comme une forme de gratitude. Le temps sembla suspendu. Le bruissement des feuilles emportées par le vent, le chant lointain de quelques oiseaux et le clapotis doux de l'eau du lac créaient une mélodie presque magique. Julia ferma les yeux un instant, respirant profondément,
essayant de graver chaque détail de cette scène dans sa mémoire. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, elle s'aperçut que Max avait posé sa tête sur ses genoux, comme il le faisait autrefois. Sauf que, cette fois, il y avait une calme différente, une acceptation totale. Elle savait. La fin était venue subtilement, presque comme un murmure. Max était parti là, à ses côtés, sans souffrance, en paix. Julia ne put retenir un sanglot, mais se reprit vite. Elle serra le corps chaud de son ami pendant quelques minutes, sentant son cœur ralentir jusqu'à s'arrêter complètement. Le retour à la maison fut silencieux. Julia porta Max dans ses bras, comme elle l'avait fait le premier jour où elle l'avait trouvé. La douleur était écrasante, mais en même temps, il y avait un réconfort dans la manière dont tout s'était déroulé. Max avait vécu une vie pleine, riche en amour et en aventure. Il n'aurait pas pu y avoir de plus belle fin. Dans les jours qui suivirent, Julia trouva des moyens de faire face à l'absence. Elle adopta un autre chien, non pas pour remplacer Max, mais pour continuer à répandre l'amour qu'il lui avait appris. Elle retourna au parc tous les jours, désormais accompagnée de Luna, une bâtarde pleine d'énergie et dont les yeux rappelaient, d'une certaine manière, ceux de Max. Le temps, comme toujours, suivit son cours. Julia ressentait encore la nostalgie, mais désormais, cette nostalgie était accompagnée d'un sourire. Car elle savait que l'amour qu'elle avait vécu avec Max était éternel, et qu'il continuait à être présent, d'une certaine manière, dans chaque coin de ce parc, dans le souffle du vent, dans l'éclat du lac au coucher du soleil. Max n'était pas seulement un chien. Il était un souvenir vivant que l'amour véritable transcende le temps et la distance. Et, même après son départ, il continuait d'enseigner à Julia, chaque jour, que les plus belles choses de la vie sont celles que nous laissons dans le cœur des personnes que nous aimons.